jantung. Dari basah sampai kering terkatung-katung. Gak dianggap dibiarin kena hujan sama panas. Ku cukup tabah biar diperlakukan ganas. Bukankah waktu ku ungkap kau bilang, karena alasan pasti kau juga bilang, ya karena aku yang minta jadi sabar. Ku lapangkan dada sedemikian lebar. Jadi hargailah dan mengerti aku berkorban. Waktu dan tenaga terbuang demi sebuah jawaban. Bukan ku bermaksud untuk hitung-hitungan, namun mengertilah menunggu itu menyebalkan. Nekat mengungkap mirip orang lagi melabrak. Batas malu ketabrak. Nekat bilang bapakmu orangnya galak pas ku bilang, pak aku sayang anakmu. Sudah sampai segitu tapi kau belum percaya. Mesti gimana selain nunggu aku tak berdaya. Kau malah seolah semakin tak peduli. Entah menguji atau malah sudah buta dan tuli. Kau biarkan ngambang tanpa hal yang jelas. Bahkan sempat aku merasakan sangat malas. Tapi giliran ku diam kau memanggil. Aku jadi merasa kau bimbang belum stabil. Jadi tarik ulur cintaku ngalor ngidul. Udah kayak bola umpan disundul-sundul. Belum jebolin gawang cuma digiring-giring. Gak ada kejelasan dibikin bingung sering. Aku tak main-main. Takutnya setan lewat tar ceritanya lain. Asal kau tahu aku terus menahan emosi. Tiap hari harus menunggu dan perang sama ambisi. Bawaannya pengen ngamuk mecahin barang. Satu hari nganyaya satu orang jelas kurang. Jadi brutal gini semua pelampiasan. Pengen ngabisin orang di jalan tanpa alasan. Masih sembarangan semua harus dipukul. Termasuk kamu juga rasanya pengen kupacul. Pokoknya yang terbayang kini cuma amarah. Tapi gimana lagi selain cuma ku harus pasrah. Nah sekarang semua jelas sudah pasti. Jadi jangan buat ku kesal terus menanti. Janji-janji cuma janji yang kau berikan. Kalau ya atau tidak berikanlah kepastian. Sama bapakmu, meskipun pertama-pertamanya aku mau diselurin sama dia. Adek-adekmu juga gak pernah kelupaan ku sogok pakai permen ratusan beli di warung depan rumahmu. Tapi gak apa-apa, itu semua karena ku berniat baik dan keluargamu mengerti. Kamu juga harus ngerti dong, berapa lama aku PDKT sama bapakmu, nyogok adek-adekmu, muji ibumu yang cantik segala macam padahal udah peyat gitu. Itu semua demi bisa dapetin kamu. Kamu harus punya sikap. Jangan pelin-pelan. Kelemar-kelemar kayak sempak basah gitu. Baby, percayalah.